favor, sal. Papá Cerdito tiene que llegar a casa. Papá Cerdito está atorado. Papá Cerdito está atorado. Voy a llamar a Gran Perro para que me ayude. Hola, servicio de grúas. Estoy atrapado en el lodo. ¿Puedes venir, por favor? ¿Qué hay? ¿Qué es ese ruido? ¡Oh! ¡Estoy volando! Papá Cerdito con el helicóptero de la señora Coneja. ¿Qué suerte tiene papá? Portatura. Noroios Hai, mașinuțo, tăticul trebuie să ajungă acasă. Tăticul Purceluș s-a împotmolit. Sul vehiculul de remorcare al bunicului Cățeluș. Care veticule defecte? M-am împotmolit în noroi. Ați putea veni să mă salvați? Ce-i cu toată gălăgia asta? Vai de mine! Zbor! Zbor! Elicopterul domnișoară Iepure l-a salvat pe tăticul Purceluș. Ce tătic norocos! Tuyau au milieu de la route. Qui a mis ce tuyau au milieu de la... Le terrain est un peu boueux. Allez, avance. Papa Pig doit rentrer à la maison. La voiture de Papa Pig s'est embourbée. Je vais demander à Papy Dog de venir avec sa dépanneuse. Allô? Je me suis embourbé. Pouvez-vous venir me sortir de là? Que signifie tout ce bruit? Mais on dirait que je vole. Mademoiselle Rabbit a sauvé Papa Pig avec son hélicoptère. Il va pouvoir faire un peu en... Hélicoptère. Oui! Papa a de la chance! Il va pouvoir faire un peu en hélicoptère! Il est même capable de faire un looping. Tout le monde aime monter, descendre et faire des loopings dans l'hélicoptère de Mademoiselle Rabbit.